channel seni Topeng Bali Kini TV. Om Swastiastu, semeton seniman, semeton pregina semuanya. Kembali lagi di channel seni Topeng Bali Kini TV bersama saya, Edo Widananda. Nah, kali ini saya akan ngayah topeng wali, tepatnya di Griya Munggu, Badung, Bali, bersama Yayasan Seni Topeng Belang Singapadu Kaler. Nah, ini proses pencarian bunga merak dan daun gegirang untuk ngayah topeng wali. Oke, jadi tahap berikutnya proses pembuatan sumpang topeng, dan kita tidak nari berdua aja, tetapi Ajung Dewa Putra sudah menghubungi salah satu seniman, seniman Liku, Liku ya asli cewek ya, yaitu Mbok Jero Widya dari Banjar Jukut Paku, Gianyar, Bali. Nah, kita berkolaborasi di Griya Munggu. Astungkara mamargi antar tur ulih panugrahan ulih Ida Sang Hyang Taksu dan mugi rahayu. Jadi, kita sudah tiba di Griya Munggu di Badung. Nah, ini putun-putun Ida Nabe yang akan menggelar upakara potong gigi atau metatah. Ya, jadi niki putun-putun Ida Nabe ring Griya Munggu. Astungkara Yayasan Seni Topeng Belang pacang ngiringin wali ring Griya Munggu. Dan topeng wali pun dimulai. Oke, jadi ini Ajung Mangku sedang mapuja persiapan ngawit topeng wali dan mapuja di banten petopengan dan banten sidakarya. Jangkep sami, sami disediakan oleh angga griya. Nggih, mangkin kita persiapan ngayah topeng wali. Mawasta suku. Hut. Hut. Oh. Gebrah sepi bantai. Masa déwék, icang beli, masa déwék, icang beli. Pang saja, édéng bakti ka anayak tai. Pang kéto. Pang sing gelan tai, kasép sekeluarga itu anak kita. Nah, jadi jalan atur icang itu. Nah, berangkat tiru. Wah, ngastawa rasa bakti ring kawitan. Ijo, ijo raga ngoyong. Awang raga kawitané. Sing dadi sing dadi raga sing dadi. Penasaran kokoan, ya. Biar batuk. Kéngkén. Ulian semangat, wéh, ngatur raya. Sangkal raga jaga kondisi. Tawang sih, pi ke dokter tadi. Penasaran ke dokter, wéh. Duh, penasaran. Duh, tes, tes. Duh. Oh. Wéh. Dong di ngaleng iwas. Ni ora tuh semetoné beli. Jak demen ni, Cang. Demen, eh? Wéh, Cang uling dén bukit, Cang mai. Uling Buléléng, mai. Uling Buléléng, Cang, neket pasti. Adin tiang nak kos di Buléléng. Kos di Buléléng, oh. Tapi pergaulannya Bali Selatan, ya. Bali Selatan, kan. Sing kéngkén. Diastu jarak jauh. Oh, ciri saya ngalih semeton di Bali Selatan. Ngalih semeton, rumaket semeton Bali Utara kén Bali Selatan. Bali Selatan. Nah, to, ané alih pang bersatu. Oh, pang bersatu iraga manunggal. Sekadi yadnya mangkin ring. Nah, yadnya. Wih, antar. Oh, margi yadnya. Mamargiang sané mawasta panca. Oh, sekeca. Swadarma. Bawan, kemana mangké? Sira Betara Dalem mangké. Déwa Ratu. Baos Ida Betara Dalem. Nah, Paman Aksin sané mangkin. Sembah ayah Paman. Rejang Hyang Paduka. Oh, jedoh jaraga, turangga, titiang turangga. Aja sembah. Turang sembah. Aja kulon, turang kulon. Ngabang sang Sira nada wau berarti ngabang sasrengan. Sira Paman Kartala yada prapta. Gantian béda kaning kanangusna sira Betara Kala. Yada suka dan paripurna. Nggih. Nyamané to? Oh, niki ipuné, aduh, asin cantik, oh, kan, idane. Kénten ajané ring dija to? Nggih. Oh, wénten ring belakang. Caleg sebenarnya. Oh, bet betawang liku kéné grajek-grajek di belakang kena ajané. Oh. Loh, kadén. Jangan dulu. Nggih. Ayo foto dulu, foto, guys. Foto jam di badéné nah. Ngudiang jang di badé, bangsut kita nané. Ah, di buang jang ulah-ulah bikul kita besok to. Kebang cap bungutné, cicing nané. Wadah. Awak lén juah kéné mai ya. Bagian memem itu di pasih tar penyu. Sayang. Eh? Kenyam cang mesai. Sira nolong bungutné. Sira keseh ada. Terus nyanyam, getap-getap. Sing nyaplok to, sing nyaplok. Dewayu Lydia. Ih, patuh ada dari segi nama apa patuh? Patuh ada nih. Dewayu Lydia. Yén cang kan, Den? Nya ada nih. Widya. Ah, cacat. Ah. Widya, Widya. Coba nih Widya, yang mana? Oh, ini. Aduh, iya, lu, ya. Ah, ah, ya, masih sekolah, sayang? Masih. Kelas berapa? Kelas 1. SD? SMA. Wih, adi gedé-gedé SMA-né. Raga kuliah ada amuné lah. Eh, modus pecin, modus pecin. Eh, masuluh iba malu sareng Dewayu nah. Ya, sing awak ngelah kaca di banyuné berak suwén iba, ah. Tengsan ci mesai mirip, ah. Eh, Dewayu. Mirip mesai, mirip. Kadi rasa Déwa Ratu, mit lepak lima inci lawan petek, petek gitu. Kadén cara saka sanan bulan ibu. Eh, di mana? Dewayu cantik. Iya. Ampun, ya, nggih, sareng nika nggih pilih-pilih ngalih nak lanang. Nggih, yang penting bagus, sugih, oke lah. Cang sugih masih nih. Udah punya pacar? Belum. Beh, belum. Ah, bohong. Yang benar, pasti nanti malam ke sini ya. Ayang kayak lagi meias ya, nggih. Pidan cang kéto mana lah beli. Ayang, ah, kita tak kurang ada. Ayang, ada. Terus ayang-ayang. Adi terus ngomong ayang, oh, yang kompiang ada aneh. Ya kompiang lah kan. Iya, kelas 1 SMA ya. Pasti bisa nyanyi. Coba nyanyi, sayang. Nyanyi apa gitu buat rasa terima kasih buat ibu. Ah, karena jangan pernah lupa dengan seorang ibu dan ayah. Karena apa? Mangkin tugé, mangkin sampun mapanes suasané. Channel Seni Topeng Bali Kini TV.